Dr. Hambai tini belai kena kaisa khobor kaham te tongthokha chini khoroksa social worker chini okra chini bai kobita bo belai sakrai tongo chini hado phan nibagi samtang tongo bo tabuk simiya onek bosor sekan amon sinijak tini haina haibo kaisa belai kaham program mat nafiokha angkhanakha tini moni buma kedegma bosor ngai randi ngai bothai thangkha boni sraddogo bo kaisa program narkha a programo kaisa magazine sapok nai বিশেষ ke chini borok rok bachin dophago kabangma borok rok randi ngai onek kosto mano chung sai mano obo kosto mangai tongmano mo nogui chin dophana bisin de randi ke thoi thangnai rok no dei bo kaisa boi suinai tei program naroknai tei lemora gorjung kami chung joton sai mano gorjung kami kaisa itihas tongo chini khodrai gorjungo ageni chimo belai kheno ha dofana hamjago boni amane mukmuna ragui bo kaisa aro program khainai teibo international widow day kahe tongo abo khai 23rd June every year jeng palai tongo international widow day abno ragui bo kaisa ro program khainai abo program jottono abo awareness khainai bagai je chini dofane bisingo bo jekun dofane bisingo je boro widow ko tonai rok boro bahike suffer khai boro bahike mentally boro weak ong besai thing thamani porego aro nutui bo kaisa chorchar khai tongo bo research khai tongo belai ga bo kaham aboni bagai je program bo namani abrang belai khe tongthokjakha belai khe ang khusingkha aboni bagai ang bo je udduk khai tongmani bo je chesta khai tongmani boni samung rok nutui ang ani trop theke best wish khlaio tei jate abo success ongthung tei bo success mani bisintoi chini dofane borok bhaino sithung je uidu ui tonai rok borok bus suffer kai tong mentally borok bus suffering tong aborno bo eta awareness khaina bagai bo boni udduk randi roni bagai abogang belai khe tong thokha sung jotto saimano chinti rajyo kabangma bo hai randi tongo borok cherjagia nawrogo borok belai kosto ke matongo boni busabuti rok bhaino kahangke cheria o program bisingtui sung jotto no obo sung silainai nuglainai je chini tipra rajyo busake chini randi rok kabangma randi tongo sung saimano busai thei thamani porego boro belai kosto mangai tongo boni busabuti rok borno kahangke cheria abo hairok sung nugui tongo abono bo realize khlaiono angkha ga chini khoroksa bai kobita bo social worker bo onek bosor samung khai tongo hado phani bang samung khai tongo bo justice notoi bo lorai khai tongo abo sung saimano boni especially women justice women empowerment notoi bo samung khai tongo ang o total samung nugui belai ke khaksangkha angkha ka oma pilla ma hairo samung tangjakna tini bai kobita boni wansumani ka hambai tei bo kabangma ui porekha khlai kajai abo angkha ka abo enlightening nai omhai utubro omhai chesta ro ang belai ke welcome khlaio tei je mansak tini bisingo bahino bo hai ke sing samung tana bagai sing sakhalai nai kabangma borok tini borok tong lahkre komo tongo buddhism komo tongo itu semua hero kesen untuk nalaya mai sing chesta khalia boni bang tini belai ke tongtoka tin proksa tini okra jub tini bai kobita boni ke untuk boni ke chesta belai ke ham obo sudu boni bang simia tini jotto dokhane bang ka hamne te jotto tini international widow day so palai nago tin jotto boro saidia khabar ma itu bo dokhante obo na untuk namani bagi jotto tini boro obo surulangta abang poregai jate awareness engthung berbang kaina haiboro belai hambai baro belai kheno hambai tini fungjarawo tamni bagi male chini bukho gokra bai kobita bo aichrai phajingchim chungsin laimani o jagao bo views kisa nana phabini bono belai khen hambai inga kokha hisi international widow day abo belai kheno kharungma singchani sal kuno brirok muchungui randi inga khaba basai kri inga boroni kepala belai khane biriman karon thuyasak joratui tong thanani je chalano basai songmani achala lamo dego bono yakari kalang a belai khan khakama singchak kok o salno belai khane sing borom rana nango te ang society thani obono request khaina mujungo o salno rugui inga khaiba
অন্য গুবুন সালপানো जों যারা রান্দিং তংনাই চিনি সোসাইটিও বর্ণ जों যথেষ্ট বর্ণ जों রেসপেক্ট নিখাবা বরম রানা নাंगौ কারণ বরনি কপাল হানছে দুঃখ কষ্ট বরক হানছে নিজনি লগি সংनो কমা জাকমানি বাগै বরনি খা খামজাক जेफ्रोफोरनो जों बर्न साक नांयारक तांदि बर्न जों बरम रना नांनाय बरनि पासे तंना नांनाय अनेके दंगो रान्दि ब्रिरकनो हकाय बेलाय सहज मानजागो याखबा गलाय मानजागो के आबरकनो हका आं बेलाय केनो आं चाजागियाङो आंनि व्यक्तिगतभावे हकाय जों बर्न जथेस्ट सम्मान दयै जोंनि ससाइटिआव जों गाहाम खालाय बर्न जों बसायगोनारनो जेबाबे ट्रिट खायो बर्न आबदेखेन जों सम्मान दै तंनाय नांगौ के যারা রান্দি তংনাই বরক ভাইনো কোনোদিন ফানো আবহাই বখাও দুঃখ তুই তংনা তা নাংথুং আবো जों इसोरनि थाने जों सुरिउ गासै नंसितो जतन हामबाय।